Producciones 17 presenta Barro Racing, un programa televisivo dirigido a todo el automovilismo costarricense. Muy buenas, mi gente, estamos una vez más aquí gracias al Todopoderoso por llevarnos hasta sus hogares con su programa Barro Racing. El agradecimiento total a Primes, el aceite que vino a solventar el problema de desgaste de su motor. Primes, el aceite que tiene más de 40 años en el mercado latinoamericano, centro y latinoamericano, con una gran experiencia de más de 162 años en la fabricación de aceite industrial y ahora automotriz. Así también el agradecimiento a Momas Chile, el chile que no puede faltar en sus comidas. Y sin más, oiga, darle el agradecimiento total a Anexión TV, que es el canal de televisión que hace posible este programa, su programa Barro Racing. Además, estamos acá grabando este programa imagínense aquí, donde Culebra Bar y Restaurante, acá en San Ramón, el Alto de San Ramón, se llama aquí, exactamente, donde Culebra Bar y Restaurante, gracias a nuestro amigo que nos permite grabar este programa de hoy, que es dirigido a una gran estrella del motocross. Más adelante, lógicamente, lo vamos a tener. Un joven, muy joven, que ha hecho carrera en el motocross en estos últimos años y ya tiene un récord increíble, una de las grandes promesas del motocross en este país, que estamos seguros que ya nos ha representado, estamos seguros que va a surgir, que va a crecer mucho más de lo que está haciendo en este momento. Más adelante hablaremos con don Walter Alfaro, que es el papá de Abraham Alfaro, este muchacho que tiene, oiga, una tremenda carrera en el motocross. Y también vamos a comentar un poco de lo que hemos venido hablando con ustedes con respecto a la familia en el deporte del motor. Hemos hecho mucho énfasis de que el deporte del motor es prácticamente que muy familiar, tanto en todas las disciplinas, motocross, autocross, cuadracross, rally, cualquier disciplina, el deporte de los motores es totalmente familiar. Eso sí que, mi gente, muchas gracias por recibirnos en sus hogares. Estamos acá con este programa dedicado al motocross, a una gran estrella del motocross, y iniciamos nuestro programa con don Walter Alfaro, que es el papá de Abraham. Don Walter, un placer, gracias por estar acá con nosotros, por permitirnos esta entrevista. Don Walter primero nos dijo que le daban nervios la televisión, pero esto es de amigos, don Walter, esto es para pasarla bonito, conversar un poquito acerca de esa trayectoria y principalmente de que usted nos cuente cómo fue ese proceso de introducir a Abraham en esta modalidad, en este deporte. Muchas gracias por la invitación a Barro Racing. Y sí, estamos muy contentos con Abraham porque ha surgido muy bien. Realmente desde chiquitico los metimos al motocross y vamos bien por un buen camino. Y realmente entramos desde que estaba mi esposa embarazada, seguíamos ahí a un primo que tiene él, que es Adrián, y ahí estuvimos y seguimos y hemos venido ahí por buen camino. ¿Cómo ha sido, Walter, cómo ha sido ese proceso? ¿Cómo ha sido esos días de entrenamiento, de estudio, de no dormirse tarde, de no ir a fiestas, bueno, todo lo que conlleva el sacrificio de un deporte de motores, que la gente cree que es nada más ir a correr, y no, son horas de entrenamiento, son horas de sacrificio, de dormir, son horas de muchas cosas. ¿Cómo ha sido eso? Realmente, y Abraham, sí, es muy duro, realmente es muy duro porque nos dedicamos también al estudio, ¿verdad? Y el motocross es un deporte que exige mucho, hay que estar montado en la moto realmente, ¿verdad? Y estar en las pistas, es muy duro, tiene que acostarse temprano, es como le dijera, a veces hay que castigar las fiestas. Claro que sí. Hay que castigar la fiesta, no se puede ir, porque tal vez llega a las 11 de la noche de una fiesta y no, el otro día tiene que levantarse temprano y tiene carrera un fin de semana. Entonces es realmente un sacrificio muy duro y hay que ir de la mano con el estudio también y con el deporte, hay que sacarte todo un ratito. Ok, ¿y cómo van al estudio, Abraham? Sí, gracias a Dios va bien. Ok, a como van en el motocross, van en el estudio. El motocross, en el estudio. Eso es uno de los énfasis que hacemos nosotros en los deportes de motores, de que
esa camada, esos niños que vienen para arriba en cualquier modalidad, tienen que aprender que el deporte es una disciplina, y además de disciplina, si no estudian, si no hacen caso, si no se comprometen con eso, pues no lo van a disfrutar, no van a ver los frutos, pero para eso está, en este caso, don Walter, el papá, y doña Marielos, que no pudo venir, en otra entrevista la tendremos, que son los que empujan, los que mantienen esa línea de orden, de un lineamiento de orden hacia Abraham para que él cumpla con todos estos logros que tiene Abraham, que son increíbles, más adelante los estaremos viendo. Don Walter, dígame una cosa, lógicamente el sacrificio económico bastante, porque es una máquina especial que vale su dinero, pero con todo este sacrificio de Abraham, vale la pena. Sí, realmente vale la pena porque él ya tiene que ponerle, ¿verdad? Es un deporte muy caro, realmente, y hay que hacer el sacrificio, tanto como para uno, ¿verdad? Como para también él, ¿verdad? Todo es un sacrificio, porque todos los fines de semana hay que ir a entrenar, entre semana hay que ir a entrenar, y es muy duro. Es constante. ¿Tienen patrocinadores? Sí, realmente los está ayudando ahorita Marisol Ríos, que los ayuda ahí con los uniformes y las botas y algo ahí. Que sumamente hablamos de uniformes, que son uniformes pues, realmente un poco costosos porque son de mucha seguridad. Hacemos énfasis en que el uniforme es costoso, pero es por la seguridad que tiene el piloto, no es porque es una cuestión de lujo, es la seguridad que le da al piloto el uniforme, por eso es que es un poquito costoso, pero lo importante aquí es la seguridad del piloto, en este caso de Abraham. Esta patrocinadora, doña Marisol, me dijo, sí, doña Marisol, es la que se encarga de colaborar con los uniformes para Abraham, para estar sobre la seguridad de él principalmente. Don Walter, bueno, tenemos acá atrás la moto color roja, esta es la de Abraham. ¿Nos puede dar unas características así por encimita, el cilindraje y algo así rápidamente de lo que es esta moto? Pues también más adelante vamos a hablar con el mecánico. Sí, la motilla es una 250, realmente, una 250 2021, y ahí ellos también los meten la manita también, nos ayudan ahí con la moto, realmente. Es una marca que llegó al país este año, años atrás había estado, y ahora la volvieron a traer. ¿De qué marca es la moto? No hay problema, aquí estamos. Gas es. Gas es la marca de la moto. Gas es la marca ahí después le pasamos el cheque a Gas, ¿verdad, Alejandro? Sí. Apuntame ahí porque están introduciendo de nuevo la marca. Pero aquí estamos en un programa totalmente abierto. Estamos tratando de llevar este programa a esto, a que la gente sepa, ahora que no podemos asistir a eventos, que el público no puede ir a los eventos, este programa está llevando los eventos a cada hogar costarricense para que la gente pues no pierda, al que le gusta la modalidad, no pierda ese hilo de cómo van las cosas. Bueno, una gas, ya saben, 250 me dijo. 250. Quiero que tomen en cuenta ese cilindraje porque ahora que entrevistemos a Abraham, pues vamos a ver unas cosas ahí que son sumamente curiosas e importantes con lo que se refiere al manejo de estas motocicletas. Don Walter, usted lógicamente súper orgulloso de Abraham por el rendimiento académico, por el rendimiento en pista y ¿cuál es su proyección a futuro? ¿Qué le gustaría o qué metas tienen ustedes programadas con Adrián? Con Abraham. Con Abraham, perdón. Sí. No, realmente me gusta porque siempre estamos unidos. Él y yo siempre estamos unidos. Desde chiquitico los íbamos para Pérez de Ledón. Desde los 5 años él y yo los íbamos. Y realmente me gusta el deporte porque somos muy unidos. Realmente todos los fines de semana andamos juntos. Toda la familia. Toda la familia, realmente. Desde los 5 años. Desde los 5 años. Oiga, tremendísimo. Sí, tenemos ya tamaño ratito. Tamaño ratillo. ¿Sí? Es súper importantísimo. Y ese es el concepto que queremos dar en estos programas de esa unión familiar que provoca el deporte en cualquier modalidad. De nuevo el agradecimiento a Primes, oiga, el aceite que vino a solucionar el problema de desgaste de su motor. También a Momas Chile,
el chile, el aceite picante que no puede faltar en su comida. Y por supuesto a Bar Restaurante Donde Culebra, acá en San Ramón, donde estamos grabando este programa, su programa Barro Racing. Ahí estábamos conversando con don Walter Alfaro, el papá de Abraham Alfaro. Le decimos don porque ya se merece ese don con esa trayectoria. Y bueno, don Walter, un agradecimiento por estar este ratito con nosotros. Vamos a conversar con su hijo otro ratito y también con el mecánico Michael González. Algo que quieras decir para esas personas que quieren meterse en el deporte. Muy agradecido primero por la invitación, ¿verdad? Y sí, que se metan realmente el deporte porque es una unión familiar, una unión en familia, ¿verdad? Es compartir con la familia realmente, entonces es bonito realmente. Magnífico. Pero muchas gracias por la invitación. Gracias a usted, don Walter. Con esto despedimos este segmento. Regresamos en un momento a su programa Barro Racing. El agradecimiento total a Anexión TV, que es gracias a esta televisora nacional que estamos con este programa. Regresamos. En un momento regresamos con Barro Racing, el programa del automovilismo en Costa Rica. Bueno, mi gente, gracias por seguir con nosotros acá en sus hogares. Esto es el programa Barro Racing. Estamos conversando acerca de una gran estrella, porque ya es una gran estrella en el motocross, Abraham Alfaro, un joven que ya tiene récord en las pistas nacionales e internacionales. Vamos a dar unas pequeñas noticias recordarles las fechas de las demás modalidades que tenemos en estos meses. En autos clásicos les recordamos el 21 de agosto el rally de autos clásicos que sale de Santana hacia Punta Arenas, así que ya lo saben, puede participar cualquier vehículo. Es un rally, no es de carrera, es de tiempo. Entonces cualquier persona que quiera participar en el rally de autos clásicos que sale en Santana se comunica con Autos Clásicos Costa Rica, con don Gustavo Maña, y es un paseo, cualquier vehículo de cualquier modelo, así que ya lo saben, rally de autos clásicos el próximo 21 de agosto. Además tenemos también el Campeonato Nacional de Autocross, que la fecha se realizará el 5 de septiembre en la pista de Muelle, y el 14 de noviembre tienen otra carrera los muchachos del Autocross, el Campeonato Nacional de Autocross, 5 de septiembre y 14 de noviembre en la pista Muelle de San Carlos. Los muchachos también de Pérez León de Autocross pues están calentando el ambiente en su zona, y tienen una fecha el 8 de agosto en la pista Las Quebradas, allá donde don Joseph Artavia Jr., que está organizando esta carrera allá en la zona de Pérez León. Están invitados todos los pilotos, pero parece es para calentar el ambiente con respecto al Campeonato Nacional de Autocross. Y también tenemos las noticias del Campeonato de Rallycross, que es la primera fecha se llevó a cabo el domingo pasado, 1 de agosto, en la cual en la categoría A 8 válvulas el ganador fue Jeffrey Solís, en la categoría B multivalvulares Steven Alfaro, y en la categoría libre fue Adrián Bravo, los que se llevaron los honores en esta primer fecha del Campeonato de Rallycross 2021, que se llevó a cabo el domingo pasado. La siguiente es el 19 de septiembre y la tercera fecha el 21 de noviembre. Eso sí que ya están informados acerca de las fechas de estas modalidades. Para todos los compañeros de las demás modalidades, con mucho gusto se comunican con el programa Barro Racing y estaremos dando informe acerca de sus fechas y de todo lo acontecido en sus carreras y de los resultados ahí de los ganadores. Eso sí que estamos completamente abiertos para que ustedes nos localicen. Ahí está la información, ahí tienen donde localizarnos en pantalla, Anexión TV, Canal 36 y todas las cableras, para todos los organizadores de las demás modalidades, que con mucho gusto estaremos informándoles de sus eventos. Bueno, continuamos con la entrevista, sin antes darle el agradecimiento lógicamente a Primes, el aceite que vino a solucionar el desgaste de su motor, a Momas Chile, el aceite picante que no puede faltar en sus comidas, y también al bar y restaurante Donde Culebra acá en San Ramón. Aquí tenemos con nosotros al señor Michael González, que es el mecánico oficial, el entrenador y mecánico
de Abraham Alfaro, el joven que está iniciando, así por decirlo, una historia en el motocross. Don Michael, muchas gracias por estar con nosotros, es un placer tenerlos por acá. Vamos a hablar un poquito ya más técnicamente de eso. Gracias por estar acá, don Michael. Gracias por la invitación a Barro Racing y al Bar Restaurante también de Culebra por la invitación. Muchas gracias. Don Michael, dígame una cosa, bueno, ya sabemos que la moto es 250, es una moto grande para en la cilindrada, ¿verdad? Yo creo que correcto, sí. Es de las grandes. Sí, es una de las grandes. Okay. De ahí pasamos a 450 ya, que es una ya la categoría, lo que le llaman la categoría madre, por así decirlo. Ya. Entonces, explíquenos lo de las categorías, don Michael, ya que usted está más empapado de eso. Categorías en cilindrada. Sí, bueno, 250 es básicamente la MX2, por así decirlo, ¿verdad? Que es la categoría que actualmente corre Abraham. Bueno, él está corriendo la categoría pre-expertos, de ahí seguimos, ya brincamos el próximo año a la categoría expertos, si Dios lo permite. Igual con la misma cilindrada 250, y de ahí ya la que sigue es lo que le llaman, pues, lo que hace muchos años eran las 250, ¿verdad? Que ahora es motor 4 tiempos, que básicamente es una 450 hoy en día, que eso le llaman ya la categoría, pues, MX1. Que es ya básicamente la categoría reina, la categoría madre ya del motocross nacional. Ok, y dígame dígame usted, don Michael, la preparación de esta motocicleta conlleva, no nos vas a decir los secretos, lógicamente, que como dicen los enanitos que van allá adentro, no los vamos a decir en este momento, pero ni nunca, ¿verdad? Lógicamente, se ríe porque el hombre sabe que en todo deporte ahí van los enanitos adentro haciendo algo, ¿verdad, Michael? Así le llaman en el argot, ¿verdad? Le llamamos en el argot del motor, esas cositas que van adentro, pero básicamente 250, las características básicas del motor, tracción. Sí, bueno, pues la preparación de la moto, igual que la del piloto, es un proceso bastante tedioso, ¿verdad? Como decía don Walter anteriormente, el sacrificio que tiene que hacer, en este caso el piloto o el corredor, en cuanto a su dieta estricta que tiene que tener, las horas de gimnasio, la forma en que programamos quizá la carrera con anterioridad también, es un proceso bastante tedioso, ¿verdad? El programa que se le tiene que hacer a él mes a mes, sí lleva su proceso para poder tener frutos a futuro, ¿verdad? Sí, de hecho es mucho más importante esa preparación del piloto que la moto, lógicamente. Correcto. Pero usted que, bueno, aparte de que ya usted es el que le dice a don Walter y a doña Marielos, el papá y la mamá de Abraham, que son los encargados de que cumpla ese proceso que usted les dice, bueno, Abraham tiene que bajar libras, subir libras, porque eso depende depende de la pista. Es cierto que depende de la pista donde se va a correr, así tiene que ser la preparación física. Es todo, es un conjunto, ¿verdad? Es el conjunto de la preparación de la moto, la preparación del piloto. Hay pistas que llevan un mayor desgaste físico, pistas que son más cortas, más estilo supercross. Por ejemplo, ahora el domingo que vamos para Corralillo, es una pista sumamente corta, de más brincos, es más cansada, requiere una mayor condición física para el piloto y un mayor desgaste para la motocicleta también, ¿verdad? Correcto. Don Michael, ¿qué es el peso de una motocicleta de estas? ¿Cuál es el peso? El peso varía mucho dependiendo de las marcas. En realidad exactamente no lo tengo. De igual forma tratamos de bajar el peso. Correcto. También de las motos. En este caso la Gas es una moto bastante liviana, de hecho es la moto hoy por hoy una de las más livianas junto a la KTM. De igual forma empezamos también a reducirle un poquito el peso también, ¿verdad? Dependiendo la pista, y tratar de ponérsela a punto a lo que también el piloto está sintiendo en ese momento, ¿verdad? Correcto. Entonces hay que tratar de condicionarle la moto también a él.
todos los corredores, por así decirlo, tienen sus formas distintas de manejar, posiciones de manejo. Correcto. Entonces, en el caso de él, hay que acondicionarle mucho el tipo de manivela, el tipo de manillas que a él le gusta. Se siente más cómodo con esta llanta, con la otra llanta, siente más tracción con una que con otra. Entonces, hay que estar en pruebas, en los entrenamientos constantes, pues tratando de ver con cuál él se siente más cómodo, y de ahí en adelante partir ya pues con lo más cerca ya a lo que queremos para la carrera, de acuerdo a la pista y a lo que él se sienta pues más seguro y más cómodo para andar en la moto. Ok, entonces carrera a carrera, ustedes tienen la tarea de cambiar, ya sean llantas, ya sea cambiar suspensión, cambiar cadena, cambiar manillas, de acuerdo a la pista donde se va a correr y de acuerdo a cómo se sienta el piloto, en este caso Abraham con la moto esta 250, entonces tienen que cambiar llantas o suspensión o cadena. Sí, como te digo, es un proceso constante, es un proceso constante. Nosotros al menos sí estamos muy encima de la moto de carreras, al menos de la moto de carreras, porque para que llegue a su punto, ¿verdad? A su mejor punto el día de la carrera, evitar cualquier falla, ¿verdad? Entonces para eso son las mismas pruebas, que probar piñones, que un piñón más grande, un piñón más pequeño, igual nos va marcando diferencia para poder tener un poquito más de fuerza, menos fuerza, mayor rapidez, todo dependiendo de lo que igual manera, es un conjunto, ¿verdad? De lo que él también me vaya diciendo a mí, ¿verdad? Y hay pistas en las que quizás él me dice a mí, mira, siento que la moto no tiene mucha fuerza o sale de una curva con poca fuerza, entonces ya tenemos que empezar a condicionar la moto y a trabajar de acuerdo a lo que él me vaya diciendo también, ¿verdad? Ok, entonces esto significa, Michael, que el trabajo suyo es constante, y fijo, o sea, usted está dedicado exclusivamente a la preparación de la moto todos los días, pues, al menos todos los días duerme pensando en eso. Sí, es que tratamos de que el margen de error sea mínimo. Correcto. ¿Verdad? Tratamos de que el margen de error sea mínimo, no es de que no lo vamos a tener, por supuesto que eventualmente vamos a tener un margen de error, nada más que tratamos de que, como le repito, que ese margen de error sea lo más pequeño posible y que casi no se note o el mismo piloto no lo llegue a sentir ya en la competencia en sí. Don Michael, dígame una cosa, ¿usted tiene taller de motos o se dedica solamente a...? No, solo me dedico a la de él, okay. Exclusivo a la de él. Exclusivo a la de él, no, correcto. Ahorita no trabaja con ninguna otra persona. No veo ninguna moto, no veo nadie más, okay, es único, exclusivo para él nada más. Para la de él, o sea, para lograr ese mínimo error en cada competencia estás exclusivamente correcto. Para la moto. Correcto, sí, tratamos de entrenar martes, jueves, fines de semana. Más que todo el día martes y jueves son los días que hacemos como las pruebas, para cuando llegamos al fin de semana donde vamos a tener la carrera, tener que modificar lo menos posible la moto y no andar en esa carrera, ¿verdad? Que no tenemos mucho tiempo, mucho margen de modificar la moto entre un fin de semana y otro. Ah, correcto. Bueno, ya ustedes escucharon, ¿verdad? La dedicación es total de don Michael González a la preparación de esta moto, de este gran campeón, de este joven que tiene por delante una excelente carrera en el motocross. Y ahí está el sacrificio de don Michael, ya sabe, él se dedica al 100% para que pasen los mínimos errores en carrera. Don Michael, muchas gracias por estar con nosotros, un agradecimiento total. Ya hablamos gas, ahorita le pasamos otra vez la factura, ¿verdad? Pero con mucho gusto, don Michael, le agradecemos. Muchas gracias por la invitación, una vez más, gracias a Barro Racing, gracias al Bar Restaurante Culebra y gracias al equipo Pasión MX, que es el que nos ayuda con el patrocinio. Magnífico, mi gente, ahí están las palabras de don Michael González, oiga, todo un experto en mecánica, en mecánica de motor, de motocicletas, de carreras, así que no se despegue de su televisor, muy pronto regresamos con Barro Racing. En un momento regresamos con Barro Racing, el programa del automovilismo en Costa Rica.
Bueno, mi gente, estamos de regreso con su programa Barro Racing y pues ahora sí le toca el turno a esta gran estrella del motocross, el señor, a pesar de que es tan joven, ya es un señor en el motocross, don Abraham Alfaro. Pero antes de conversar con él, les vamos a hacer el comentario acerca de Adrián Robert, que el programa pasado les habíamos comunicado que había clasificado para el US Open Master en Estados Unidos. Adrián sigue poniendo muy alto el nombre de Costa Rica en el motocross y bueno, felicitaciones Adrián, ahí nos está mandando constantemente toda la información acerca de este Open US Master para personas de más de 50 años y Adrián está pues peleando uno de los puestos allá en Tennessee, donde se está realizando este campeonato de US Master Open en Estados Unidos. De hecho, hoy miércoles Adrián está en plena carrera, no, más adelante en estos días nos estará informando y en cuanto termine su participación en este Open Youth Master, vamos a tener, creemos y tenemos toda la certeza, con ayuda de Dios, por supuesto, de que vamos a tener una entrevista exclusiva de Adrián Robert con su programa Barro Racing. Oiga, todo un ícono en el deporte del motocross. Don Adrián Robert, eso sí que las mejores de las suertes para don Adrián, las mejores vibras desde acá a don Adrián Robert y tremendo saludo para su hermano Fernando, que es el que nos está pues facilitando toda esta información y nos tiene al tanto ahí a Fernando Robert, hermano de Adrián. Bueno, ahora sí, aquí tenemos con nosotros a don Abraham Alfaro, como ustedes ven, un joven, sumamente joven de 15 años, que tiene un palmarés en el motocross sumamente increíble. Les digo, inició desde los 5 años en el motocross, corrió en la primera categoría que corrió fue la 50 centímetros, en la que quedó 2 veces campeón nacional y un campeonato latinoamericano que logró en Ecuador en la cilindrada de 50 centímetros. Además corrió también subiendo ahí de categoría en las 65 centímetros cúbicos, donde fue subcampeón latinoamericano y obtuvo 3 campeonatos en la categoría 65. Luego pasó a la categoría 85 centímetros, obtuvo un campeonato y posteriormente pasó a la 250, donde está en este momento en los primeros lugares de la categoría pre MX2. Además, el joven Abraham Alfaro fue a la Florida a correr el Minibus, una competencia de más de 300 corredores en Estados Unidos, en la Florida, donde él participó, clasificó y entre los 42 corredores del último hit, de todos los que clasificaron, él obtuvo el 8º puesto, que para el nivel que se corre es excelente, es algo fuera de serie, porque Abraham con sus 15 años ya está corriendo con gente muy experimentada, con gente que tiene mucha trayectoria en el motocross, ya lo ven como nacional e internacional. Eso sí que le damos la bienvenida a Abraham. Primero lo felicitamos a Abraham por toda esa trayectoria que tiene y sabemos que vas a llegar a más, y muchas gracias por estar con nosotros. Muchas gracias a ustedes más bien por la invitación, a Barro Racing, al bar, por darnos estar aquí y permitir esta entrevista. Don Abraham, dígame una cosa, cuando vos iniciaste en esto, ¿pensaste que irías en esta, digamos, carrera, valga la redundancia, y que querías llegar a todo esto? Sí, desde un principio he soñado viendo a otros pilotos profesionales que van logrando todo esto y de chiquito lo soñé. En este momento estoy cumpliendo un sueño y espero que así sea. Magnífico. ¿En quién, cuando estabas pequeño, en quién te visualizaste? Siempre uno tiene un corredor o una persona que dice, quiero ser como él o quiero llegar a ser más que él. ¿Tenés algún...? Bueno, sí, para mí uno de los ídolos fue mi primo, Adrián Agüero, que gracias a él estoy en este deporte, ya que él tenemos una pista en la casa y él se levantaba siempre a entrenar, entonces yo lo veía y por él inicié en este deporte y fui cosechando todo, o sea, fui viendo a él cómo iba cosechando todos los campeonatos y yo dije, ¿por qué yo no puedo hacer esto? Entonces me lo propuse y lo empecé a lograr. Magnífico, magnífico. Vea la determinación con que Abraham nos habla. Eso es importantísimo y para que ustedes tomen y conversamos de esto usted ve a Abraham y yo contacté a Abraham, me dieron el número de teléfono, pero inmediatamente él me dice, mira, habla con mi mamá.
¿A qué me refiero a esto? De que volvemos a lo mismo, esa unión familiar es lo que hace fuerte al deportista. Okay. Fue muy bonito al escuchar a Abraham decirme, hable con mi mamá, y todavía fue mejor cuando hablé con doña Marielos, y doña Marielos me dice, Marco, claro que sí, de parte de nosotros con mucho gusto, pero consultarle a Abraham cómo está él de tiempo. Eso significa que hay respeto, que hay una línea de educación, de respeto, tanto de padre a hijo y de madre a hijo, y también de mecánico, pues, es todo un grupo. Ese es el énfasis que le queremos dar al programa, y qué mejor ejemplo que el de Abraham, que con todo ese palmarés ya nacional e internacional, tiene en el motocross. Oiga, es sumamente increíble. Adrián con solamente 15 años, ¿verdad? Es colegio, ¿verdad, Abraham? ¿Estás en el colegio? ¿En qué año? Segundo año. Sí. Imagínate, segundo año de colegio. Y Abraham, me imagino que es súper fuerte estudiar, sí, entrenar, alimentación. Demasiada disciplina, hay que tener una disciplina otro nivel. En este momento yo estoy en exámenes y este fin de semana tengo carrera, entonces tengo que moverme a estudiar, moverme a todo, tengo que tener demasiada responsabilidad por todo. Mi mamá me dice primero el estudio, luego el deporte, y así es. Entonces me estoy enfocando mucho en los estudios, no tengo tiempo para entrenar y a ponerle nada más. Okay. ¿Y cómo te sentís vos, okay, Adrián? Vos estás haciendo, me imagino que estás haciendo el examen y estás pensando en la carrera. Ya, sí, es una disciplina y muy dura, ya que, o sea, no hay tiempo para entrenar. Por dicha, nosotros tenemos una pista en la casa, entonces puedo llegar algunas tardes, empezar a entrenar ahí lo que son las salidas para prepararme para la fecha, pero si no fuera por eso sería demasiado complicado entrenar y todo eso. Ya. Ahora, Abraham, para que nuestros televidentes y todos aquellos jóvenes que quieran iniciar con alguna modalidad de motor, en la que sea, esa unión familiar no se pierde, okay, entrenas, tu mamá te ayuda, tu papá te ayuda, tu mecánico te ayuda, pero siempre existe esa unión familiar, siempre están esas tardes o esas noches, veamos una película con palomitas y la familia todos sentados y por un momento se olvidan del motocross y son esa familia normal, que cada uno tiene su responsabilidad, pero que se hablan, se sienta a ver una película, sucede eso, ¿verdad? Sí. Es normal. Sí, es completamente normal. Por un lado está deporte y por otro lado está la familia. Todos somos unidos en el deporte, en los dos lugares, tratamos de ser siempre unidos. En el deporte, antes de que yo correr, siempre yo le digo a mi mamá, mami, me ayuda, oremos o pedirle mucho a Dios para que me salga todo bien. Y en el caso de las noches en la casa, siempre cenamos juntos, conversamos cómo estuvo nuestro día, cosas así. Magnífico, es para que ustedes vean y noten que el deporte es sacrificio, así como cualquier meta que usted se ponga en su vida es un sacrificio, pero en el caso acá de los motores, en esta modalidad del motocross, vea todo el palmarés y todo este sacrificio que hace Abraham junto con su familia y la colaboración de don Michael González, el mecánico, pues los lleva a estos grandes triunfos. Por ahora, como le digo, en este momento don Abraham está en los primeros lugares de la Pre-MX2, así es, en el Campeonato Nacional de Motocross, y Abraham, bueno, la meta es ser campeón este año en la MX2. Pesa mucho esa moto, ¿cómo te sentís vos? Sí, ya que yo estuve hace poco, bueno, el año pasado estuve en la cilindrada 85 y cambié a esta, hice un cambio demasiado radical, y tuve que prepararme más, o sea, esforzarme más físicamente y los hits de carrera en esta moto son de 20 minutos y estar 20 minutos dándole a esta moto cansa los brazos, y para eso lleva una preparación de gimnasio, de coach, para poder rendir lo máximo posible en las carreras. O sea, usted el año pasado corrió en 85 y hizo el brinco a la 250 de un solo. De un solo, sí. Oiga, increíble, esto es, bueno, y se logra, ahí está, cómo se pueden lograr todas las metas. Vea a este joven Abraham que pasó de la 85 centímetros, o sea, una moto relativamente pequeña, muy poderosa, muy potente, pero pequeña, a la 250 que prácticamente es la antesala de la categoría madre, sí, que es la 450, pero el tamaño de la 250 y la 450 viene siendo parecido, ¿verdad? Sí, viene siendo muy parecido, más bien yo diría que la 450 es un poco menor el tamaño en algunas marcas, como es la Honda. En la Honda la 450, la 250 es más pequeña, pero la potencia que tiene la 450 a 2.5 no es tanta la diferencia, pero sí se nota mucho al manejarla.
Ok, ahí está mi gente, Abraham Alfaro, todo ese palmarés, desde los 4 años está montado en una motocicleta y de competencia, entonces le deseamos muchas, pero muchas de las suertes a don Abraham. Me comentaba Abraham que conoces a Adrián Robert. Sí, lo conocí, fui compañero de equipo de él, lo admiro muchísimo, la disciplina que tiene él es increíble y espero que en este momento está corriendo en Estados Unidos con la dueña del equipo Marisol Ríos y espero que que le vaya súper bien y un campeonato en verdad que es demasiado difícil, de muy alto rendimiento. Sí, de hecho, al ser la US Open Master en Estados Unidos, pues son para personas mayores a los 50 años, pero imagínense como dice don Abraham, oiga, durísima, ¿verdad? Durísima. Durísima. Ahí no es cualquiera, tiene que tener mucha trayectoria, son los mejores pilotos de Estados Unidos y Adrián se coló ahí, como siempre él colado entre los mejores de Latinoamérica y ahora en el norte. Entonces, ya lo saben mis amigos, de nuevo el agradecimiento a Primes, el aceite que vino a solucionar el desgaste de su motor con más de 40 años en Centro y Latinoamérica, el aceite Primes. Oiga, tremendo saludo ahí para don John Marcel, que es el distribuidor acá en Costa Rica de Primes, y usted lo puede localizar a don John Marcel en DAT Holdings International al teléfono 4703 6868. DAT Holdings International es el número de teléfono de el distribuidor de Primes acá en Costa Rica y lo pueden localizar al 4703-6868 para sus pedidos. Ya sabe, Primes es el aceite que llegó a solucionar el desgaste de su motor. También el saludo a Momas Chile, el aceite picante que no puede faltar en su mesa para cualquier tipo de comida. El número de teléfono es 87624036. Número de teléfono de Momas Chile, el aceite picante que no puede faltar en su mesa. El distribuidor en Sarapiquí, la zona de San Carlos y Guapiles, 60020876 de Momas Chile. Además, el tremendo saludo para doña Marisol, que es la patrona del equipo, la dueña del equipo de Pasión MX, y también darle las gracias a Pasión MX, On Two Wheels y a Gasgas CR, que es lo que hacen posible todo esto, los patrocinadores y nada más. Ok, no, magnífico. Una pregunta adicional, Abraham, ¿por qué el 92? El 92 escogí desde pequeño, o sea, no he cambiado de número, y lo escogí por un piloto famoso que se llama Ansi Cerulo, que corría de chiquitito, igual que yo, en los Estados Unidos con el número 92. Ok, de ahí viene el número 92. Bueno, fue decisión suya, usted tomó la decisión del número 92, muy importante. Me imagino que a don Walter le gustaba el 55, algo así, por ahí. Una broma. Pero tremendísimo la entrevista que hemos tenido acá con don Abraham. Le digo don Abraham porque se merece ese don por esa trayectoria y por todo esto que le viene muy pronto, que viene él practicando, haciendo sacrificios para lograr todas estas metas. Estamos desde el bar y restaurante Donde Culebra, acá en San Ramón, grabando este programa. Oiga, excelente lugar, muy bonito, oiga, excelentes comidas, excelentes bocas, además buenos precios y una excelente atención. Bar y restaurante Donde Culebra, donde grabamos este programa de Barro Racing. Habrán una despedida, unas palabras para ¿cómo te digo?, incitar y motivar a estos pequeños jóvenes que quieren entrar en cualquier disciplina, puede ser motocross, cualquiera, pero algunas palabras que vos les des algunos consejos porque tenés toda la potestad para hacerlo. Sí, mi recomendación para iniciar este deporte es iniciarlo en familia, siempre estar ahí con él, con los papás, pedirles ayuda, siempre estar unidos, por decirlo así, y darles las gracias a Barro Racing y al bar restaurante Donde Culebra, que gracias a ellos pudimos estar acá. Magnífico, así son las palabras de Abraham Alfaro, una de las estrellas del motocross acá en Costa Rica, a nivel latinoamericano también, y esperemos que le vaya muy bien en toda su trayectoria en el motocross. Sabemos que vamos a tener muy pronto noticias de él y vamos a estar al tanto de la carrera de Abraham Alfaro de ahora en adelante con su programa Barro Racing. De nuevo el agradecimiento a Primes, a Momas Chile, a Bar y Restaurante Culebra y principalmente a Anexión TV, el canal 36, que es el que logra, con el cual podemos llegar a sus hogares todas las semanas con su programa Barro Racing. La próxima semana estaremos conversando acerca de
de otras modalidades. Vamos a tener un programa con pilotos, las mujeres pilotos en este país en varias modalidades, porque hay varias modalidades desde hace mucho tiempo y estamos ahí pues trabajando fuertemente en este programa. Ya saben, a todos los organizadores de eventos, con mucho gusto ahí estamos abiertos para todos ustedes, para que nos pasen la información de sus fechas de carrera y de los resultados de dichas fechas. Con esto nos retiramos dándole las gracias al Dios Todopoderoso por habernos permitido estar una vez más en sus hogares. Los esperamos la próxima semana en su programa Barro Racing. Ya lo saben, no se pierdan los jueves a las 8 de la noche con repetición los domingos a las 10 de la mañana por Canal Anexión TV, Canal 36 y además en todas las cableras, Tigo, Colby, bueno, ahí está la información en Facebook, está la información en YouTube, nos puede ver también, entonces cualquier de las cableras, la información para que nos vean está ahí a la mano. Gracias de nuevo mi gente, que Dios me los bendiga y nos vemos hasta pronto.